Pamiarsa, budidaya vanili majeng para petani mawali ngelimbak. Malarapan ngawigunayang lahan sane nenten produktif, petani mausaha ngelimbakang budidaya vanili. Silih tunggil komoditas pertanian unggulan puniki taler kaaptiang sida nyokong ekonomi keluarga. Ring wewidangan Kecamatan Baturiti Tabanan, kawentenan petani sadurungnyane sampun naenin nglimbakang budidaya vanili duk warsa 1980-an. Vanili taler naenin kadadosang komoditi andalan petani antuk nyokong perekonomian. Budidaya vanili taler nglimbak ring makatah warsa, sasampun punika mawali ngreredang. Ring galah ungkuran, kawentenan petani mawali nglimbakang budidaya vanili antuk numbas bibit ring wewidangan kabupaten lianan. Silih tunggil petani ring Subak Bakungan, Made Surata maosang, paiketan dane mautsaha antuk nandur vanili ring tegalan ipun antuk jimbar 40 are. Wenten makatah 1.300 bibit vanili sane katumbas saking wewidangan Jembrana, tur katandur ring selagan tanaman sane lianan. Rauh mangkin tanaman vanili sampun mayusa 2 warsa. Kaaptiang ring warsa sane jagi rauh sampun sida mabunga. Dumun, tanah niki cukup kering, tandus, tidak begitu produktif. Sekarang saya coba mengolahnya dengan sesimak mungkin. Niki tiang siap menanam vanili dengan cara tiang nika berdasarkan belum pengalaman. Cuman tiang yakin vanili niki akan membuahkan hasil. Tapi semua itu didasari dengan hasrat yang tinggi atau niat yang tinggi. Kalau kita punya niat yang tinggi, pasti itu terwujud sesuai kemampuan kita. Kalau kita punya niat untuk menanam vanili, itu akan menghasilkan. Sebab vanili itu cukup menjanjikan. Anut Surata, santukan wau kaping kapertama nandur vanili, janten muatang indik mertenin taneman saking tuntunan instansi sane mapaiketan, mangda tetanduran sida mupu anut sakadi sane kaaptiang. Subrata nguningayang.